من قرأ قل هو الله أحد مائة مرة غفر الله له خطيئة 50 عاما ما اجتنب خصالا أربعا الدماء والأموال والفروج والأشربة. Dan riwayat oleh Baihaqi dan Ibnu Adi daripada Anas radhiyallahu an, bermula seseorang yang membaca ia akan Qul huwallahu ahad 100 kali, niscaya neupeuampôn lé Allah Taala bagi ureuëng nyang baca nyan akan keusalahan 50 thon. Ka bermula seseorang yang dibaca ia akan Qul huwallahu ahad 100 goe, niscaya neupeuampôn lé Allah bagi ureuëng nyan akan keusalahan 50 thon. Seulama dipeujiôh ianya seseorang akan peukara nyang empat. Jadi, keuneuk peugah, geutanyoe apabila tatem baca Qulhu, nyoe hana geupeugah peue keuh siuroe, atau peue keuh sithon sigoe, atau peue keuh sigoe tok tabaca lam siumu udeb teuh 100 goe. Mungken sang meunan. Sigoe tok 100 goe, teutapi kon dalam jumlah nyang bercerai-berai, tapi dalam jumlah nyang sigoe baca 100 goe. Ha, nyang meunan. Nyang neupeuampôn lé Allah Taala bagi geutanyoe desya 50 thon. Ha, jadi desya 50 thon dikifarat oleh 100 goe baca Qulhu. Ha. Tapi niet beujroh atau bahasa laén beukhusyuk, bék baca meukeuleuh. Sebab bék tabaca meukeuleuh ataupun hana khusyuk, nyan hikmah nyan geupeugah han trok. Ha. Teutapi na catatan, seulama lé geutanyoe tapeujiôh peuet boh peukara nyang geutham dalam agama. Nyang peurtama, pertumpahan darah. Nyan meunyoe geutanyoe na tapoh gob, na taseumeupôh, nyan geupeugah han amphon, walaupun keudeh ka tabaca Qulhu 100 goe. Ha. Óh lheueh nyang keudua, bék na lé geutanyoe tapajoh harta nyang hana jeulaih. Ha, artinya, beuna tapeulihara daripada mengambil harta nyang kon hak tanyoe. Teumasok di dalam jih riba, nyan kon hak tanyoe cit. Teumasok di dalam jih sogok, teumasok di dalam jih atra tacue, teumasok di dalam jih atra tarampok. Ha, pura lom. Pokok jih nyang kon ngon hak, atra nyang hana murni jeuet tapajoh, nyan bék na tapeubuet, tapi meuna tapeubuet atra nyan, nyan han ilham ngon Qulhu. Ha, nyan meunan. Arti jih adak beu ka takheun Qulhu, keusalahan nyang na bak tanyoe nyan ka han item lé ngon Qulhu. Ka. Óh lheueh nyan nyang keulhèe, beuna tapeulihara furud, farad teuh. Farad, maséng-maséng atra ureuëng agam geupeulihara keudroe, atra ureuëng inong geupeulihara keudroe geuh. Jadi, tanyoe keu nyan bék roh ta, bahasa artis bék roh jajan. Ha, bék roh jajan bak jalan. Ha, nyan keubah rumoh, ya tajak. Ha, meunan cit ureuëng inong bék roh geujak theun ié bak jalan. Meunan atra nyan. Nyang keu saban jih atra, oh ya, nasi, mie asli hana peue-peue. Ha. Atra meurumpok hanjeuet. Hanjeuet jajan. Kiban? Farad nyang kon, peulihara. Bahasa Aceh bék roh meuzina. Ha, bék roh tacaplok atra gob. Ha, nyoe jaga tanoh droe mantong. Adakala jaga tukai droe teuh. Bék roh meutukai bak tanoh gob. Nyang meunan. Ka. Óh lheueh nyan peulihara lom daripada jieb arak atau jieb sesuatu yang memabukkan atau memakai sesuatu yang memabukkan. Nyan geupeugah, meuhana tapeubuet atra nyan, meuhana tapeujiôh, nyan han ilham ngon Qulhu. Beutôi nyang peue kan? Hai, baca Qulhu, ka roh meupeubuet buet salah. Peue buet salah hai. Ka roh tajajan bak jalan nyan, han li ngon Qulhu. Ha. Kadang-kadang karoh tajieb arak nyan han li ngon kulu. Ayam berarti ka tataubat. Ka tataubat. Cara taubat keu Allah Taala lagée keuteuntuan nyang ka lheueh tapeugah uroe nyan kan beuna peuet peukara. Iktikad nyang sahih, beubeutôi-beutôi geutanyoe hana lé, beubeutôi-beutôi jazam bahwa nyoe ka salah. Ha, taubat karena Allah, tateupeue kiban rukun Islam, rukun iman, itikeuet 50. Óh lheueh nyan taubatan nasuha, óh lheueh nyan meunan salah ngon manusia, jak lakée meuáh bak manusia, óh lheueh nyan geujak mita iéleumé untuk jeuet tapeubuet fardu ain. Meuhana ata nyan, nyan kon taubat nan jih. Nyan saban lagée ureuëng peugét moto, watée geupeugét moto kon ngon bahan droe geupeugét. Ha, geuboh tutôp kap Honda, geuboh lampu Honda. Nyan geuh tapeugah uroe nyan. Cara keu na. Cara na mah han tatem. Nyan maséng-maséng, ha. Tapi, ha, maséng-maséng jih, ha. Caranya maséng-maséng. Teuma ladôm meunoe. Itu gadoh tapike-pike sang nyoe ha, sang nyoe kon, sang nyoe ha. Tapi bang ka tapeugah, ka ni. Mie dosa, sang mie kon dosa teumajok, tajeuet peugah, ha? Mie dosa teumajok, hana tajeuet peugah. Oh. Nyan hana teutu'oh peugah, tapi cara taubat lagée haba nyan. Ha. Alé, ha? Alé lé, nyan sabit kan? Nyan kan urusan ngon manusia, urusan ngon Allah Taala tanya. Ha, nyan beuhalé lé. Ah, tagob ya. Minta cara tak peugah lé tah sah baju-baju. Allah. Buka. Oleh dan diriwayat oleh Tabrani daripada Fairuz, bermula seseorang yang membaca ia akan Qul huwallahu ahad 100 goe dalam sembahyang ataupun di luar sembahyang. Ha, niscaya neutuléh lé Allah Taala bagi ureuëng nyan bara'atan minan nari, akan terlepas daripada apui nuraka. Ha, teuma na geuyue meudoa geuh lheueh tabaca, "Allahummaktub lana, Allahummaktub lanal bara'ata minan nari." Ha, nyan doa jih. Ya Allah, neutuléh lé Droeneuh bagi kamoe akan terlepas daripada apui nuraka. Nyoe riwayat nyoe saban ngon ata likot, teuma beda sagai, jeuet lam seumayang. Nah, lam seumayang meunyoe ék tadong ju 100 goe treb, habéh watée 15 minét, saboh rakaat. Ji tes laju barangkapeue, mai teuh gadoh tapike-pike uma jai that, tes. Ha, ta tes. Kiban? Tabagi meusigoe seumayang. Oh, jeuet. Jeuet. Ha. Jadi ata-ata khususiat meunoe nyang hana pat bagi, meuseu peuet rakaat taseumayang kan, tacok 25 goe, jeuet. Ha. Nyang beuna. Beuna 100 jeuet. 100 goe. Kan tu beuna 100, peuet rakaat tu tabagi 25 sapo lah, sapo rakaat. Ya. Nyoe peuet 100 goe saboh rakaat, peuet 100 goe saboh rakaat, eh? Beuna. Ha, kan beuna 100 goe lam saboh seumayang nyan. Meunyoe inoe nyoe hana geutuléh peuet saboh rakaat peue kon. Lam saboh seumayang jeuet tabagi, ya, hana peue-peue. Ya. Sabab nyoe hana geupeugah rakaat, hana geupeugah lam saboh rakaat beuna 100. Nyang geupeugah lam saboh seumayang beuna 100 goe kulhu. Tabagi beh tadong, bak rakaat phon. Angkeu dua rakaat jih, hanjeuet peuet rakaat, dua-dua rakaat. Ka han troh saboh. Ha, sama dengan otomatis 50 saboh rakaat. Dua boh rakaat, 100. Ha. Peue? Ha, saleuem jih. Kiban? Jeuet cit lam seumayang watée. Ha? Oh, hana, bak rakaat keudua, lagée lhée hana baca nyan. Bak rakaat keulhée, rakaat keupeuet hana baca surat. Ka, angkeu bék tuwoe bak ujong. Meunyoe takheun ngon basa Aceh cit, "Ya Allah, neutuléh keu lôn beuleupah atau beuglah daripada apui nuraka." Ha, nyan tatamah lom jeuet deungon beureukat surat Al-Ikhlas nyang ka lôn baca nyoe. Nyang keu tajak bak Samadiyah nyoe rata-rata nyang kan tahadiah pahala keu ureueng supaya terlepas daripada apui neraka. Nyang bak seumayang ban nunggu di luwa banyak. Di luwa cit, tapi jih di luwa seumayang. Memang beuna geukheun doa nyan treuk bak ujong lé Teungku Imum kan? Ha, atau doa nyang hi saban ngon nyan ka jeuet. Ha. Nyang lagèe nyan. Kon teuntèe nyang na 50. Nyang ka leubeh, alhamdulillah. Ha. Nyan 100 mantong ka jeuet. Oh nyan wa warada fi surati lam yakunil ladzina kafaru. Kena lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina. Sesungguh Allah neukheun ya bagi ureueng nyang baca ayat nyan, surat nyan. Ha, bergembira olehmu, wahai hamba Lôn. Fa wa izzati, maka demi keumegahan Lôn. Sungguh keubiet-keubiet Lôn peuteutap bagi engkau dalam syurga, sehingga engkau ridha. Ha, nyan bèk-bèk tabaca, man ladôm ureueng ba kana panyang. Lam yakunil ladzina teumasok panyang, karab siblah mieng, sikhat. Ha. Jadi, ka han tabaca lam seumayang, tabaca i luwa seumayang. Nyan sekali saja kita membaca, Allah lheueh tabaca nyan langsung, "Absyir, bergembira olehmu, wahai hamba Lôn. Demi keumegahan Lôn, sungguh Lôn kubah, Lôn peuteutap bagi engkau dalam syurga." Ha, nyang geupeugah lé Allah. Nyan bahasa jih peugeujok tiket lé Allah keu geutanyoe untuk duek lam syurga. Nyan sigoe tamat tabaca lam yakunil ladzina kafaru. Meumpanyang nyan, nyang geupeugah tujoh boh ayat panyang. Ka. Oh nyan wa fil adiyati, dan datang pada masalah baca surat wal adiyati dhabha, fal muriyati qadha, fal mughirati subha. Ha, ayat nyan. Sesungguhnya ayat Al-Adiyat nyan itu ta'dilu nisfal Quran, pahala jih seimbang ia akan siteungoh baca Al-Quran. Ya, nyan bak wal adiyati dhabha sampai ujong. Tra dah. Bu'sira ma fil qubur wa husila ma fis sudur, inna rabbahum bihim yauma idzin la khabir. Ha. Allah Taala teungoh akan geupeugah pengumuman uroe akhirat teuntang masalah geutanyoe dan akan geubi thèe dan geuteupeue peue nyang ka tapeulaku watèe donya. Ha, nyan meunan wajéb. Peue na tateumajok, salah tajok, atau peue na tajieb, salah jieb, na tapajoh, salah pajoh, nyan trok bak geubileueng. Padub neuk bu hareuem, padub neuk bu haleue. Geupeugah, nyoe gata nyang hareuem seukian, nyang haleue seukian. Geupeuduek keudroe, geupeuduek lé Allah, geupeuleumah bak geutanyoe. Ha, meunan. Ka. Meukeuna kan lôn peugah. Seandai jih uroe nyoe geutanyoe tatu'oh ubena atra nyang beurhak tateurimong. Oke, nyan laén lom. Seandai jih tanyoe uroe nyoe kan tatu'oh kiban azeub ureueng-ureueng nyang ka beurhak geuazeub lé Allah. Ha, tatu'oh. Nyan sungguh uroe nyoe bèk lé taneuk peugah tajak cok atra hareuem, meuatra haleue han takarab seuba lé. Ha, nyang meunan. Bèk lé taneuk peugah tajak sukut atra-atra hareuem, meuatra haleue hana lé takarab mita. Nyan meunyoe deuh taeu mantong, gob geuazeub kon tanyoe. Nyang ka sép ngon geuazeub gob mantong tanyoe yo teuh. Man karena han deuh taeu, teutôp. Ha, teutôp nyan teutôp ngon mata até atau pikiran teuh hai tem deuh. Perasaan bahwa watèe singoh uroe kiamat geutanyoe na geuazeub. Ha, nyang meunan. Ka, nyang keu lagèe na cit geupeugah lam kitab lé Imam Ghazali, nyang haleue mantong geupeurtanggongjawaban uroe akhirat. Nyang haleue geutanyoe, man pulo nyang hareuem. Nyan leubeh cerita lé. Ha. Nyang keu meunan. Óh lheueh ka leubeh keu peue takarat mita leubeh keu, ka teupeue ka sép keu peue ka mita lom. Nyang keu surah biasa-biasa tapeugah, ka tuha teuh mantong tabloe tanoh. Keu peue tanoh lom ka tuha teuh. Ha. Hai umu 60 ka, meunyoe seucara ghaleb udeb teuh 3 thon treuk. Nyang ka hana ingat. Nyang salah seumiké. Ha. Nyang geupeugah salah seumiké. Allah Taala watèe tabloe geutanyoe peue hana rhab até keu keulong. Ha, meusti tapeugah keunan, ubah keu cucoe nyang geukheun peue hana rhab até keu keulong nyang ka soe udeb. Ha, nyang meunan. Ka. Óh lheueh nyan, meunyoe peureulèe cara bloe upah jeuet na cara. Ha. Ngon bèk geukheun meunan, nyan payah. Payah taduek beupah lé. Ha. Ka meunan, payah duek beupah man kiban cit kadang meuheuet that aneuk bloe tanoh. Umu ka tuha, kiban cara teungku nyoe buet bèk geuheuek-heuek lé Allah Taala na cara na. Tapi nyang payah tabeuet jih. Ha. Nyang meunan mangat tatu'oh. Dan treuk meunan ma Abu dum goe geubloe tanoh, nyang keu payah tatanyong bak Abu bloe tanoh ka tuha geusoe geubloe. Ha, peue geubloe. Ha. Peue lagèe geutanyoe bloe. Ya, meunan. Jadi, meunan jih cara. Óh lheueh nyan dan datang lom pada masalah baca surat Idza Jaa Nasrullahi. Kena Idza Jaa Nasrullahi wal Fathu. Annaha, sesungguhnya surat nyan itu mengimbangi ia akan seperempat Al-Quran fadilah jih. Ya, nyan saban ngon ata likot nyang geupeugah lé putra baroesa sadum ngon seperpeuet tabaca Al-Quran nyang geujok fadilah lé Allah atau pahala keu geutanyoe. Ha. Hana seperpeuet likot, nyang na seperlhèe, seperdua. Ha. Dua peureulèe. Qul ya ayyuhal kafirun tiga. Ha, nyan oh na, Qul ya ayyuhal kafirun seperempat, seperempat. Qul ya ayyuhal kafirun siga baca nyan mengimbangi seperempat Al-Quran saban dengan surat Idza Jaa Nasrullahi. Óh lheueh nyan dan datang lom pada baca, mahoe ka meulingkeue. Wa ruwiya Al-Juwaini fi tafsirihi an Aban ibni Abi Iyasy, dan geuriwayat oleh Juwaini dalam kitab tafsir gobnyan nyang geunakal daripada Aban bin Abi Iyasy. Qala, geupeugah lé gobnyan, bak saboh uroe hadir akan kamoe oleh beurita meuninggai Murah Al-Ajli. Ya. Falamma sujiya wa qulna qad qadha, ra'aina nuran sati'an qad sata'a min inda ra'sihi hatta kharaqa saqfa. Maka manakala meunyoe sujiya nyoe ka lheueh, ka siap untuk geupunan fardu kifayah, ka lheueh geubalot teungku, ha, nyang meunan. Dan wa qulna, kamoe kheun, qad qadha, sungguh telah geupeuputôh huköm lé Allah atau geutunai lé Allah atau geupeugét lé Allah Taala, ra'aina nuran, atau jeuet cit nyan qad qudiya, ha, leubeh paih qad qudiya. Wa qulna, dan kamoe kheun, qad qudiya, sungguh telah diqadhakan. Makna qadha kon qadha seumayang, makna qadha ka teujadi. Ra'aina, kamoe kalon akan nur nyang saté, meucôb, nyoe basa tanyoe saté meucôb keudeh u langét. Sungguh kamoe kalon akan nur nyang meucôb keudeh u langét, qad sata'a, sungguh teureubit ia daripada sisi keupalanya Teungku Murah Al-Ajli, sehingga teumbus loteng rumoh gobnyan lewat keudeh. Watée taeu blah luwa rumoh pih na deuh nur nyan, di dalam rumoh pih na. Óh lheueh nyan keumudian kamoe kalon lom akan nur, teureubit nur nyan daripada dua kakinya. Ha, bak ulée pih teubiet nur, bak gaki pih teubiet nur, mislal awwali, saban lagée nur nyang teubiet bak ulée bunoe. Óh lheueh nyan keumudian kamoe kalon akan nur iteubiet daripada pusat gobnyan, bak ulée, bak aki, dan bak pusat. Deuh geukalon cahya nyang putra takheun nyan meunjulang u langét iteubiet. Ya. Óh lheueh nyan famakasna sa'atan, kamoe piôh siat. Summa innahu, kemudian sesungguh pekerjaan, ha, inkasyafa saubu an wajhihi, terbukalah ija daripada kepalanya. Faqala, "Hal ra'aitum syai'an?" Qulna lahu, "Na'am." Nyoe ka teungeut tapi nyoe that lucu. Ha. Ka geujak geujak buka. Ha. Putra nan geujak eu gobnyan óh watée ka teuhah ija bak muka, geutanyong, "Hal ra'aitum syai'an, peue lé gata na takalon sesuatu iteubiet daripada ulée gata meunjulang keudeh u langét?" Ha. Qulna, kamoe kheun, lahu, bagi gobnyan, "Na'am, na." Wa akhbarnahu ma ra'ainahu. Dan kamoe peugah akannya, akan barang nyang kamoe kalon, kamoe peugah bak Teungku Maura Al-Ajli nyan akan barang nyang kamoe kalon. Faqala, maka berkata ia, bermula demikian itu surat As-Sajdah, oh nyoe na salah likot bacut. Qad sujia geupeuéh lam kubu, kon ya teuk. Ha. Ka nyoe kana ukeue. Jadi faqad sujia bunoe watée ka geupeuéh lam kubu kan ka geupeuhah ulée. Watée geupeuhah ulée geu nyang ka jaga, ka teubleuet. Ha. Kan teupét. Meunyoe kan teupét, dan trok lam kubu teupét. Oleh lôn kalon adat ureuëng Arab ka ngon geutanyoe. Meunyoe ka han tateujeuet, tapi kamoe meunan. Ureuëng Arab isubée manyét. Hana iboh ka papeuen. Ha, isubée. Jadi peuduek ju manyét bak tanoh. Oleh icok tanoh, iron ju tanoh. Tanoh mandum ju iron, itôb tanyoe ngon tanoh. Hana iboh peue deh. Isubée, beutôi isubée kan? Beutôi kan ada peue-peue. Kira mengaji, kadang pulai peulah beuron tu kemna, ai naru. Hana, ureuëng Arab isubée. Ha, tu. Ureuëng Arab isubée manyét. Jadi icok manyét ipeuduek ju bak tanoh. Oleh iboh di tanoh mandum. Lagée teuh pula putran, pula bak kayée. Itu kan dah peue-peue, bahkan nyang paling brok lom lam kurunda lom. Nyan cukup brok pun teupeu lom pun hi keudeh. Göt. Ha. Man kecuali tanoh ataupun perkuburan nyan kadang meuié atau pupuk nyan untuk puna ni bék ise-ise manyét jeuet tapeugah meunan. Ha, teuma meuhana tanoh tu keupeuet. Ladôm na nyang geuleueng nyan lam kubu. Nyan cukup brat hana göt, benci that Allah Taala ureuëng-ureuëng lagée. Ha, ji nyang göt cit geuyue pleuh. Pleuh mieng peuduek mieng langsong ateueh tanoh. Ha, nyan meunan. Nyoe keuh lagée nyang keujadian gobnyan watée ka geupeuéh lam kubu, watée geupleuh muka, geutanyong bak manyét lé soe nan. Aban bin Abi Iyas bunoe. Peue lé droeneuh bak manyét geutanyong, peue lé droeneuh nan kalon nyang kamoe kalon na geupeugah. Ha, dan kamoe peugah bak gobnyan, kamoe pih na kamoe kalon. Maka geutanyong bak gobnyan putra lé nyang geupeugah teuk, bermula demikian, itu surat As-Sajdah nyang na lah ulôn baca akannya As-Sajdah dalam tiep-tiep malam. Ha, nyang peue teuh udeb, kan gak duek bak warong kupi. Ha, duek aju hana peue-peue, nyang bék bak warong kupi tajak duek surat Sajdah hana tabaca. Nyang meunan. Nyang palou. Ha, abéh watée bak setel sewa keudè goe. Padahai teuh hana roh tasewa, tapi gadoh ya pike sayang hai, memang gak cit satu sisi sayang syara deungon geubri sewa kan. Tak tamah bayeue teuh bacut. Ha, peue gak. Ha, tapi geubek sampai nyan hana roh tabaca watée abéh jak keudroe. Ha. Gadoh, puna weuek boh hara brok na bak keudè. Puh. Ha. Ka. Wa kana an-nurul ladzi ra'aitum inda ra'si. Ha, geupeugah. Dan nalah nur alladzi yang kamu lihat di sisi kepalaku, itu puna ni, itu 14 boh ayat daripada awalnya surat As-Sajdah. Ka, nyang geubagi rupa jih. Dan nur alladzi yang kamu lihat daripada sisi kakiku, itu 14 ayat daripada akhir surat Sajdah. 14 tambah 14? 28. Dan nur alladzi yang kamu lihat pada pertengahan lôn, itulah ayat As-Sajdah sidroe wai. Mampu jeuet sidroe tinggai saboh treuk-treuk. 30 boh ayat je kan? Kan tinggai lôn 30 boh ayat, mah cit tak ulai noh. Nyoe ka 20. Al-Mulk itu. Kiban? Al-Mulk ini 30. Oh, Mulku 30, ha. As-Sajdah. 30 boh ayat. Ya. Boleh kadang na lom ku. Kadang hana roh alif lam mim, hana si roh syin, tapi hana geupeugah teuh. 30 boh ayat. Kan tuléh nyoe 30 boh ayat. 30 ayat As-Sajdah. Kan keu lagèe nyan inoe kadang hana roh, ha. Ka takheun ju lé, kadang na ikheun tu. Dan nalah nur alladzi yang kamu lihat daripada sisiku arba'a asyarata. Arba'un atau arba'atun peuet. Tamah asyarata 10, 14 sama dengan. 14 tamah 14, 28. Ka keutinggai dua boh ayat. Nah, di depan tepat lé. Itu daripada awalnya surat As-Sajdah. Dan nur alladzi yang kamu lihat di sisi kakiku, itu 14 boh ayat daripada akhir surah As-Sajdah. Dan nur alladzi yang kamu lihat pada pertengahanku, itu ayat As-Sajdah binafsiha, dengan sendirinya. Oh, meukleh ya, dua boh ayat nyan. Tatajafa junubuhum, keunan bak tasujud. Ya, dua boh ayat yang menyatakan tentang masalah sujud nyan iduek bak teungoh-teungoh. Ka beutôi ya? Ha, ka na 30 boh. Sujud tilawah. Oh, sujud tilawah. Bak sajadah. Oh, ya. Ha, jadi dua boh ayat iduek bak teungoh, 14 boh ayat iduek bak aki, oleh 14 boh ayat iduek bak ulèe. Sa'adat yang naik ianya surat As-Sajdah nyan, tasyfa'u li, yang dibri syafaat ianya surat As-Sajdah bagi lôn. Ka saboh ilèe. Wa baqiyat suratu Tabaraka, dan sisalah surat Tabarakalladzi biyadihil mulku. Hana ék u langèt jih surat nyan. Bunoe cahaya nyan iteubiet bak aki, iteubiet bak teungoh, iteubiet bak ulèe, nyan ata dari As-Sajdah ibeudôh ék u langèt. Watèe ka jih ék u langèt, tinggailah surat Al-Muluk sajan geuh. Peue tahrisuni, yang dijaga ia kalon dalam kubu. Ha, summa qudiya, kemudian ditunaikan putra yang peureulèe tunai. Nyang keunan, jadi nyang jaga lam kubu kana surat Muluk, nyang sentée keudéh u langèt untuk peuikat geutanyoe deungon rahmat Allah kana surat As-Sajdah. Nyang keunan nyan malam bèk dikeubah-kubah nyoe. Ada han ék, ada ka han ék tableut, ya, nyang usaha beuhasé. Memang Iblih brat that daya. Sigohlom item, meusti sigohlom item dong, sigohlom teudong. Meusti kadang malam nyoe na, malam singoh tan. Nyan, meunyoe mantong teungoh-teungoh lagèe nyan, Iblih pura imupake ngon geutanyoe. Imupake ngon bèk roh tabaca, na saja cara hidayah. Ha. Barang apa ju. Dah na kheun peujeuet. Man leubeh gèt jih na doa droe nyoe bak akhé Quran. 15 boh ayat nyan. Jadi 15 boh doa meukleh laén-laén doa jih. Kon sajada wajhi saja-saja. Tapi hana cit subhana rabbiyal a'la, ma mita kheun nyan jeuet cit. Hana meukeukheun lagèe laén. Ka geuh sajada wajhi lillazi fataras samawati wal arda. Nyan mantong ka jeuet. Laén bukan, misalnya beu ada membaca, lôn hana baca cit. Sabab jareueng that tabaca surat As-Sajdah. Bahkan ka tabaca hana tasujud, baru na sujud tajak Arab tu. Nah, nah. Barang apa je. Ada hana tasujud pi, oh, ada hana takheun pi jeuet sujud laju. Nah, geubri pahala sujud lé Allah Taala. Ulôn, tabaca doa nyan leubeh gèt lom. Teubi, ha, sujud tu. Ha, sujud tilawah niet. Ha, meunan. Ka, tapi nyoe ka jeuet nyoe. Nyoe singoh tapeuhabéh ceurita nyoe. Nyoe na mangat bacut ceurita, deuh kan panyang that. Panyang mata beurah kan panyang ceurita. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.